Quiero volver a verte. Hola, hola, hola. Saludando. ¿Cómo está? Chicos, levanten la mano, nuestro camarógrafo. Levanten la mano. Saluden. Todo contento por el encuentro. Saluden, levanten la mano, jolines, no pesa. Saluden. Venga. Por acá todos, a ver. Saluden. A ver, por acá. ¿Dónde está la gente? Hola. Promoción 84. Ajá. 84. Quítate, mejor. Mañana a las 7 de la mañana estaremos entregando los polos y todos los tickets para todas las parejas ganadoras. Para que todos los participantes reciban sus polos en el encuentro Yo pensé que ya te lo viste.
Despacito, despacito, despacito. Muy bien, lo están pasando bien los muchachos. Está bonito. ¿Dónde está la capa? ¿Y usted de dónde viene, señor? Soy Alborota, en el salón de baile. Arequipa, promoción 73, este año cumpliendo 40 años. ¿Con cuánto usted va a contribuir para la causa de los niños? Seguimos caminando por acá, disfrutando de los ratos momentos. Ok, vamos por acá. No die, son, you gotta work late. Estamos identificando dónde están las mejores promociones nacionales, están bailando los más Exótico,